Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Jadi bab ini membicarakan tentang dalil-dalilnya sampainya hadiah pahala kepada si mayit berdasarkan dari ayat-ayat Al-Quran, dari hadis-hadis Rasulullah dan pendapat para ulama. Ini, jadi di depan sudah ada, ini lebih difokuskan lagi, dimantapkan gitu. Ini mana ayatnya? Oh, yang namanya orang itu kalau sudah mati sudah putus amalnya. Betul, putus amal secara pribadi nggak bisa menambah sendiri. Nah, di sana pengertian yang sebelah itu, ketika putus itu sudah tidak bisa menerima kiriman orang lain. Padahal putus itu sudah nggak bisa berusaha untuk menambah amal lagi. Nah ini, idza mata ibnu adam qata amalu illa min salasin itu. Jadi ketika manusia itu sudah mati maka amalnya terputus kecuali tiga. Tiga itu adalah yang dia lakukan ketika hidup. Ketika dia meninggal, tiga itu masih terus berjalan pahalanya. Nah itu. Tapi ketika orang lain itu memberikan, menghadiahkan, ngirimi pahala kepada dia, tetap sampai. Nah ini dalilnya di sini ini. Al-adillatu minal Quran, beberapa dalil dari ayat-ayat Al-Quran. Wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Surat Muhammad ayat 9. Yang artinya, dan mohonlah ampunan bagi dosamu dan bagi dosa orang-orang mukmin laki-laki dan perempuan. Inilah wastaghfir nyuwun ngapura sira, mintalah ampun kamu lidzambika atas dosa-dosa kamu, walil mukminina, dan mintakan ampun atas dosa-dosa orang-orang mukmin, wal mukminat, dan orang mukmin perempuan. Ini saiki lek ora teko kono, kenapa Al-Qur'an Gusti Allah memerintahkan kepada Kanjeng Nabi dalam ayat itu wastaghfir lidzambika walil mukminin wal mukminat. Ini nih, saya pernah dapat ya, pernah nemoni lah dari pendapat orang yang mengatakan tidak sampai pahalanya pada orang yang sudah mati itu baca Al-Quran, pahala apapun juga, pahala sedekah apapun juga, bahasa mereka kecuali anak kepada orang tua. Ini dilihat dungoni anak sampai kepada orang tua nyampe ya berdasarkan hadis yang kami sampaikan di depan tadi ini. Selain itu nggak nyampe. Makanya ini. Tapi banyak sekali ayat-ayat dalam Al-Quran yang menunjukkan bahwa kita mendoakan orang lain sesama mukmin. Contohnya ini surat Muhammad ayat 19. Yang kedua, alladzina yahmiluna al-arsya wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim
wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lil ladzina amanu rabbana wasi'ta kulla syai'in rahmatan wa ilman faghfir lil ladzina tabu wa tabau sabilaka wa qihim adzabal jahim. Alladzina ya'minuna, alladzina nyatane para malaikat ya'minuna kang padha ngreksa, padha nggawa, padha nyangga al-arsy ing arasy Gusti Allah. Waman lan para malaikat haulahu kang ana sakiwa tengene aras iku yusabbihuna padha tasbih kabeh sapa malaikat bihamdi rabbihim kelawan muji marang Gustine para malaikat wa yu'minuna lan padha iman sapa para malaikat bi kelawan rabbihim wa yastaghfiruna lan padha nyuwunaken ngapura sapa malaikat lilladzina marang wong-wong sing iman lilladzina marang wong-wong akeh almanu kang padha iman Rabbana wasi'ta kulla syai'in Rabbana duh Gusti kita wasi'tan jembarakan panjenengan kulla syai'in samubarane rahmatan sebagai rahmat wa ilman lan ilmu faghfir lil ladzina tabu faghfir mongko panjenengan ngapura lil ladzina maring wong-wong tabu kang padha tobat sapa alladzina wattabaulan manut sapa alladzina sabilaka ing dalan syariat panjenengan waqihim lan kula aturi nyelametaken menjaga panjenengan ing alladzina tabu adzabal jahim ing siksane neraka jahim. Lain dipun terjemahkan malaikat-malaikat yang memikul aras yahmilunal ars sing nyonggo aras dan para malaikat yang berada di sekelilingnya bertasbih memuji pada Tuhannya, pada Gusti Allah, dan mereka beriman kepada Allah serta memintakan ampun bagi orang-orang yang beriman. Ini wa yastaghfiruna lil ladzina amanu. Lan donga pripun Rabbana, ya Tuhan kami, rahmat dan ilmu Engkau liputi segala sesuatu, maka berilah ampunan kepada orang-orang yang bertaubat yang mengikuti jalan Engkau, dan berilah mereka dari siksa neraka yang menyala-nyala. Ini gitu. Mahalus syahidnya dari ayat ini kaitannya kali pasal bab niku adalah sampainya doa itu kepada yang dituju. Kata Rabbana wasi'ta kulla syai'in rahmatan wa faghfir lil ladzina tabu. Ya Allah, ampunilah orang-orang yang beriman, orang-orang yang bertaubat, orang-orang yang sudah menapaki hidupnya sesuai dengan jalan-Mu. Waqihim adzabal jahim. Jagalah mereka dari siksa api neraka jahim yang menyala-nyala. Niki donga-donga sing ndongakne wong liya yang tidak ada hubungan secara nasab itu. Iki nyampe. Ini tuntunan ngoten lho. Jadi dalam Al-Qur'an tuntunane kon ndongakne wong liya. Lah lek saiki awake dhewe ndongakne wong tanggane jare ora tekan. Nah ini kan akhirnya kan bertentangan, kontraproduktif. Ayat seterusnya Rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum. Rabbana du Gusti wa adkhilhum kula aturi mlebetaken alladzina tabu wattaba'u sabilaka. Jannati adnin ing swarga adn allati wa'adtahum kang kus jajakan panjenengan ing alladzina ittaba'u sabilaka. Waman lan wong solaka kang bagusi min abaihim saking bapak-bapake orang tuanya alladzina wa azwajihim lan para garwane, para bojone, para jujune alladzina wa dzurriyyatin lan anak turune alladzina innaka satemene panjenengan antal azizu anta inggih panjenengan iku al-azizu zat kang maha agung al-hakimu kang maha wicaksana. Ini
Maka ampunilah orang-orang, ya Allah, masukkanlah mereka ke surga yang telah kau janjikan kepada mereka. Jadi terusin kok. Ya Tuhan kami, masukkanlah mereka dalam surga Aden ini yang telah kau janjikan pada mereka, dan orang-orang yang saleh di antara bapak-bapak mereka, dibabai istri-istrinya dan anak keturunan mereka. Sesungguhnya Engkau yang maha perkasa lagi maha bijaksana. Yang kedua ini, ayat yang kedua ini mahalu syahidnya yang dungakne ora gur dungakne wong sing tobat tok, ning sak bapak-bapake sing tobat sing saleh ngono lho. Iku malaikat sing dungakne. Serta istri-istri mereka, anak turun mereka. Jadi kalau kita ini, mohon maaf nuwun sewu, menurut niki kalau tadi yang saya sampaikan adalah mahalus syahid, bukti bahwa atau merupakan dasar daripada sampainya sawab atau pahala yang dikirimkan, yang didoakan, ditujukan kepada orang lain, kepada mayit ini. Nah sekarang isinya dari sisi isi ayat ini, jadi seseorang itu apabila sudah bertaubat, wattaba'u sabilaka, kemudian mengikuti jalan Allah sesuai dengan tuntunan syariat, maka orang ini didoakan malaikat masukkan dalam surga. Bukan hanya dia ya Allah, tapi orang-orang tua mereka yang soleh-soleh ini gitu. Wa azwajihim, istri-istrinya, wa dzurriyyat, anak turunnya. Nih, mulai kalian ndongakne ora guru. Ya Allah, Pak Fulan kok sing pun tobat jenengan lebokne swarga. Mboten niku tok malaikat, sak bapake sing yo sing saleh-saleh sing apik-apik niku. Sak bojone Gusti, sak anak turune ini. Jadi ini adalah faedahnya orang yang soleh, orang yang beramal ibadah itu akan sumrambah kepada orang tuanya, kepada istrinya, kepada anak turunnya. Nah, di sini itu nih malaikat itu nyatanya bukan hanya pada si pelaku sendiri, tapi kepada orang-orang yang di sekitarnya, yang ada alaqahnya. Ini seperti itu. Innaka antal azizul hakim, sesungguhnya Engkau yang maha agung, yang maha bijaksana. Ini gitu. Gusti Allah bijaksana, ya, apa yang dia mau, nama beri daratu syahid ayakulahu kun fayakun sudah. Nih, awaqihim sayyati wa taqi wa mayat wa man taqi sayyati yauma itu faqad rahimtah wa dzalika wal fawzul adzim. Niki terusnya perlu dan orang-orang yang kau pelihara dari pembalasan kejahatan pada hari itu, maka sesungguhnya telah kau anugerahkan rahmat kepada mereka itu. Itulah kemenangan yang besar. Inilah para jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi inti daripada ayat ini adalah merupakan doa, merupakan dasar bahwa doa kita kepada si mayit, kepada orang lain itu nyampe. Gak usah khawatir lah. Ketika ada pendapat orang kalau sudah mati ya sudah, nggak bisa, ya sudah. Kalau mau dia yakin seperti itu, yakin kita meyakini itu saja. Kita tidak usah menyalahkan, tidak usah mencari kelemahan mereka. Tapi apa? Mari kita kembali kepada kita tingkatkan apa keyakinan kita, amaliyah kita sesuai dengan apa yang kita ketahui. Cetha welo-welo jelas seperti ini, kalau masih ada yang membantah lagi, ya kurang gawean itu aja lah. Kurang gawean kok. Niku nggih, niku sing tungone malaikat datang tiang-tiang sing pun tobat sak anak bojone sak bapak-bapakne. Berikutnya pada surat Ibrahim. Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi ja'alni, Rabbi du Gusti ij'al kula dadiaken panjenengan ni ing kula Nabi Ibrahim muqimas sholati ing tiyang ing wong sing tansah nglakoni salat. Muqimas sholat itu artinya orang yang selalu menjalankan sholat, sing nglakoni.
Paming dzurriyyati lan sedaya lan saking anak turun kula. Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana du Gusti wa taqabbal lan kula atur panjenengan nabi doai ing donga kula. Ya Tuhanku, jadikanlah aku orang yang aku dan anak cucuku orang yang selalu mendirikan sholat. Ya Tuhan kami, terimalah doaku. Ini terjemahannya ini. Teng mriki Kanjeng Nabi Ibrahim donga. Akhirnya saat turun Kanjeng Nabi Ibrahim mungkin masalah teng Mekah niku. Nah ini. Jadi dongane Nabi Ibrahim nalika Sabi Ismail teng Mekah Siti Hajar di napa ditilar itu dongane ini Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Nggih ditampi dongane Nabi Ibrahim. Saana turune Kanjeng Nabi Ibrahim, dzurriyyahnya Kanjeng Nabi Muhammad semuanya yang muqimas sholat, para habaib, para ulama itu. Neng Arab sing ora gelem sholat ya turunane para Abu Jahal. Niku. Oh sing Arab-Arab pati genah ya kan ya. Seperti itu. Tampangnya podo yuk. Kalau kita nggak tahu orang Arab irungnya ya Arab pakai jubah ya kayak ayo ya memang yuk kita orang Arab. Tapi Arab pati genah gitu. Itu jadi kelakuannya seperti itu. Pangapunten nuwun sewu. Karena keluarga saya pernah lek cara wong saiki jari gendam. Tapi kalau kita ya sihir lah. Keluarga saya itu pernah didatangi ya ngakune Habib. Kalau wong desa kok enek Habib padha enek dewa nganglang jagat. Lha niku wis. Kok medhok wong desa ditekani Habib, wah rumangsa sama dengan ketekanan Kanjeng Rasul. Sama itu. Wis monggo Habib napa sing dikersakne. Jadi mulai subuhan ya tak pikir-pikir yo lek ngabi jane wis ketara saking ya wong desa niku. Teng mriku niku disuguh barang-barang niku pengen sego liwet kon iki liwet nek kali mbok kula niku. Kon boleh pitik halang kontan niku lho. Ya Allah, niku lek kira-kira sik cilik niku kula dereng sekolah. Pengkelingan misal sekitar umur 6 tahunan niku dereng SD. Teng mriku niku lho niki. Niki kelingan kula niku. Bon niku bar niku suatu saat dolan mriku malih kalih anak bojone. Numpak dokar zaman biyen numpak dokar. Pun ngomong jarene arep mantu. Kabeh teko ning aku sok nggih. Jaluk wedhus hitam sak kandang. Kelingan kula niku. Ya niku ditumpakno plat bapak kula mantu terus rumah sana wis jenenge lek haba itu. Tiba ya wong Arab itu genah. Akhirnya moro teng mriko pada hari yang ditentukan mriko kula nggih dijak numpak bis numpak becak dikinggene ngono kota Kediri niki. Tibake niku tak delok-delok saiki mbiyen kelingan cilik aku medhuk kopi numpak becak kene terus enek toren. Iku Pulau Tunci. Bahasa kula wis genah nih. Jebul daerah Burengan Pasar Pae. Ya niku wis pokoke mriku jenengan pun paham. Ah niku pun. Ternyata ya itu. Wah iki. Teng mriku mboten enten napa-napa ya. Mboten enten napa-napa. Ah niku. Teko kono ya. Ya wong desa niku wae. Anake dijak blendot ngoten ya. Jare anak mantan wong desa nek mantan ngoten niku. Ya cara sak iso-iso lan delok mantan ngene Habib wis ya sangene rada bendol simbok. Ditaleni centing disempletne ngoten niku. Teko kono dijauhi arep diutang ya. Simbok diketoni besar gede niku lho seperti itu. Ya untungnya simbok niku menawa Beb ora duwe mboten gadah Beb niki namung damel Pak. Padahal nggih napa niku simbok kula lek bapak kula pun napa sing diketikane anu Habib niku yes. Ternyata ya orang itu kalau memang keyakinan sudah melampaui batas itu. Lah jenenge Habib itu keturunan Kanjeng Nabi itu rawuh memuliakan yang
Tidak ada rasa curiga apapun, tidak ada. Nah, sudah. Makanya orang kalau sudah lepas itu sudah nol, itu zero, tidak ada apa-apa. Isinya munggih naik kelas seperti itu. Seperti itu. Waduh sak kadang dikekne, sak jalu kekne kabeh pun. Kula niki kelingan ya Allah. Wis muga dadi amale bapakku lah kalau namung ngoten. Nah niki ya. Napa niate sae? Mergo ngaku duriyahe Kanjeng Nabi. Mboten kok wujudin niku tapi niku lho, ketika ada kata Habib duriyahe Kanjeng Nabi niku lha niku. Perkara kok kesasar wallahu a'lam lha niku. Tegese pokoke dihapusi ya rezekine tak ngono kuwi. Ning insyaallah niate pun kenceng pramila niku. Nah niki Pak, kula iki kaitane kali keyakinan kula jenengan sedaya ndonga niku sampun yakin dugi mriku dongane sing sepuh sing pun para almarhum, para arwah mbah-mbah kula jenengan sedaya yakin sampai ngoten. Jadi harus yakin sampai. Ketika yakin sampai ya teko tenan. Ning lek kula jenengan ku ndongane ya teko apa ora ya sok teko ya sok ora. Gusti Allah sesuai dengan keyakinan kita. Lho, nuwun sewu, menungso kurang penak piye to. Kawula, awake dhewe iki lho gedibal kawula. Ning lek Gusti Allah mulyane karo awake dhewe luar biasa. Boten Habib Kursi niku, ana ala dzanni abdi. Saya itu sesuai dengan kehendak apa yang diyakini oleh hambaku. Nek diyakini hooh ya hooh, ngono lho. Lah kurang penak piye ngono. Jadi mergo kula jenengan wis dipenak Gusti Allah sak penak-penake makhluk, mulane ya ketika didhawuhi kudune ya manut sak manut-manute kawula marang Gusti. Niku kudune ngono niku. Ning lak ora wae dhewe. Kepala sithik ya Allah istighosah jaluk tuh. Ya Allah corona kok ndang lunga Gusti. Padahal gak ngerti corona iki lho ngangkat awake dhewe. Lek sadar ngoten. Napa wontenipun corona itu musibah. Nah, oh iya, hati-hati nggih. Mulane sing cedhek karo sing gawe rep niki. Niku. Mulane pun sakniki ya akeh wong sing sedekah, sing sugih-sugih niku. Niku teng TV kan kathah. Wis sugih, ngowahi panganan, tukang becak dan sebagainya, nasi bungkus didum-dum seperti itu. Orang nek corona babar blas. Nah, itu. Hikmahnya corona seperti itu. Nah ini. Jika Allah membukakan pintu hati seseorang itu berbagai macam cara. Jadi menantu begini. Nih kalau surat Al-Baqarah ayat nomor masa innallaha la yastahi ayat riba masalah ma ba'udatan kama faqaha. Allah itu tidak malu membuat perumpamaan makhluk seperti lemut. Lemut itu nyamuk yang kecil, wa ma faqaha, bahkan yang lebih kecil lagi. Fa'amaladina amanu faya'lamu anahu haqqum min rabbi. Orang-orang beriman ngerti ini adalah memang hak yang. Lah orang yang waladu kafaru yaqul madza aradallahu bihadza masalah. Maka kalau orang yang tidak beriman orang kafir madza aradallahu bihadza Gusti Allah ge nyamuk ge apa to? Lah gitu. Yudili bihi kasira wa yahdi bihi kasira. Allah itu menyesatkan dengan perumpamaan, dengan ciptaannya itu pada banyak orang dan juga memberikan petunjuk dengan ciptaan-ciptaannya itu pada banyak orang. Ini artinya di sini kan kembali kepada kita, bagaimana kita menyikapi apa yang Allah turunkan kepada kita ini. Ketika ada orang mengatakan kowe ndonga, kowe sedekah, kowe bapakmu sing wis mati ora kanggo gawe, kudu ora tekan. Nah, ini kan kita kembali kepada kita. Kalau kita yakin ya teko ora teko sementing jalane Gusti Allah kudu diwelasi. Selesai. Ud'uni astajib lakum. Ud'uni padha nyuwun sira kabeh ni ingsun Gusti Allah astajib mongko bakal ingsun sembadani lakum marang sira. Kalau silahkan minta kon njaluk karo Gusti Allah. Tak kei njaluk apa tak kei. Kok gak gelem njaluk ya kemalan to jenenge. Ha niki lho. Sombong jenenge. Disuruh minta tapi gak mau minta. Ning beda malih lek para wali njaluk izin. Apa sing di sini? Kaya ngene kok njaluk Gusti. Beda lagi. Tidak mau minta dengan perasaan malu itu beda.
Kalau orang yang perasaan malu minta itu karena dia menyadari siapa sebenarnya dan berusaha untuk menempatkan dirinya sebagai hamba ini dengan orang yang tidak mau meminta. Beda. Beda atuh nih betulnya. Nah inilah makanya di sini. Nah, saringate ud'uni astajib lakum. Lek awake dhewe niki sik makom-makom abdun sik dadi kawula ya sing sregep njaluk. Banyak diperintahne njaluk. Lah urung rumangsa dadi wali lek njaluk njaluk ora sah isin. Ngoten. Mergo enten wali aku isin lek kono Gusti Allah. Wali. Nggih jenengan makome wali. Inna Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Sesungguhnya wali-wali Gusti Allah la khaufun alaihim, enggak ada rasa takut, enggak ada rasa susah. Enake wong seneng para karo Gusti Allah. Dilebokne neraka nggih seneng mawon. Swarga nggih pancen kersane jenengan niku wali. Lah makam awake dhewe neraka masalah pokoke ayo aja sampai ketemu ayo. Itu makam awake dhewe sing ngoten niku. Terus rantai-rantai geruduk-geruduk gandengan tangan selalu tasalsul ini piye gundilan gandolan ampun ora kepleset nyembung rokoknya nenggene para wali niku wau jenenge tawasul niki mergo awake makome kelas wedi neraka seneng karo swarga kelas sik niku panjenengan ora usah macak wali apa dhewe. Alah mlebu neraka ya gelem to. Alah ora usah kemalan. Ora usah kemalan. Jadi memang makomnya kita memang ya makom syariat. Nggih. Jadi kembali kepada nama niku Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana firli wa li walidayya wal mu'minina yauma yaqumul hisab. Rabbana duh pangeran kita Infir kula tur ngapura panjenengan limaring kula wali daya lan tiyang sepah kula walil mukminina lan dateng tiang-tiang mukmin yauma yaum nalika dinane napa berlaku apa hisab. Tuhan kami ya Tuhan kami beri ampunlah aku dan kedua orang tuaku dan sekalian orang-orang mukmin pada hari terjadinya hisab yakni hari kiamat niki. Niki mahalus syahid bahwa doanya seseorang kepada sesama mukmin muslim itu tetap nyampe. Demikian diwarai dengan Nabi Ibrahim ini. Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab. Niki dasar usul sawab ilal mayyit idza udiya lahu. Dadi lek kalau nanti olah buku cilik buku saku selamatan tahlil menurut Imam Syafi'i seneng wah iki zaman semono al muqtatafat dereng lain niku. Dadi golek bahasane ngono sik wangel. Wah iki seneng tak tuku harganya 1.500 murah nih. Buku saku niku. Wis tuku petita-petita teko omah diwaca. Lah ternyata isinya potongan-potongan bahwa banyak umat Islam yang mengaku mengikuti mazhabnya Imam Syafi'i tapi tidak paham dengan pendapatnya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu mengharam apa? Pendapatnya menyampaikan tidak sampai doanya sedekahnya pahala pada si mayit itu. Dalam halaman sekian blak dikutip potongannya. Kula niku domblang-domblong karep muga-muga aku mulai pesen tak karene Gusti Allah malah tibake malah sewalike. Nah iki wong masuk angin malah. Itu akhir piye kaya ngene. Ternyata setelah saya cross check, kula niki dereng nate ngaji kitab dereng nate. Jadi setelah cross check iya jawabannya, tapi nek diterusne. Jadi kok tidak sampai itu illa uhdiyalahu. Ngoten terus dipotong ora dikatuk mriku. Jadi bacaan sedekah semuanya itu tidak akan nyampe pada mayit kecuali dihadiahkan kepadanya. Makanya babe niku
wusulu sawab bil amin idza udiya ilaihi. Lek dikirimne teko kono ya teko, lek ora dikirimne lha sapa sing nekakne ora ana alamate. Niki ya oleh ganjarane ndak nyampe sana. Makanya donga tahlil niku ini apa? Hadiatan ila hadiri syafiina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu nazilatan syamilatan dan seterusnya itu. Hadiatan, nazilatan, syamilatan, barakatan cerita itu. Itu adalah pernyataan ya Allah. Kula maca tahlil, maca Quran, maca istighfar, maca sholawat iki kula hadiahkeun Kanjeng Nabi dhateng muslim suruh bla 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 bla. Satu ini nyampe niku. Cara napa niku ditulis prangkune ditulis kepada yang terhormat stret ampun dugi niku. Jadi jelas alamatnya. Nah ini pengalaman-pengalaman yang unik ketika sekarang ngaji kitabnya Mbah Yai Marzuki ini. Oh iya ya, pengalaman-pengalaman yang seperti itu. Ya ini kita. Ternyata di sini semuanya sudah jelas. Artinya sudah jelas itu, jadi kan dia jelas. Tidak kemana-mana apa yang kita amalkan itu dari Mbah itu. Jelasnya itu sekarang awake dhewe ditunjukkan karo kiai oleh ulama iki lho yang kita laksanakan sing dilakoni awake dhewe turun temurun dari mbah dulu iki lho ning kene iki kan. Nah, makanya lek digambari panganan awake dhewe iki konsumen. Jadi tinggal dahar langsung. Enggak pernah iki bahannya apa? Mas enak. Dahar kabeh sudah. Jadi kitab-kitab yang kita laksanakan semua sudah jadi. Mana dalil ayatnya, mana hadisnya enggak pernah. Enggak tahu ceraki dhewe lho. Loh, ceraki sendiri, meramu sendiri ketika bisa enggak apa-apa. Nek lek gak iso. Gawe soto, wah iki senengane iki apa? Sing diake sambel jebul. Wah. Kalau sambel ternyata soto pacitan rasanya pedes tok. Ini kenapa? Mergo kecapnya dikei. Mergo dia tidak paham bahwa kecap itu ternyata juga sama. Ketika kita langsung ngambil Quran, ngambil hadis, alat ilmunya kurang. Jadi padha wong ceraki gak ngerti ilmune. Akhirnya gak ngerti pangan. Mulane ada yang mengatakan langsung dari Quran bahwasanya hamba Allah itu kalau takut pada Allah namanya ulama. Menungso yo kewan jadi anak ulama yang berupa ini kan innama yasyaallah min ibadil ulama itu. Nanti pagi lagi di YouTube. Mungkin lah ini gitu. Itu ibaratnya orang yang ceraki makanan, orang ngerti ilmune gitu. Dikira penyedap yang bericong. Pedes rasa karo-karoan ini. Nah inilah makanya di situ perlunya kebijaksanaan para wali, para mbah-mbah dulu, para ulama dulu seperti itu. Wes gak usah dalil-dalil karo sing penting lakoni iki dhisik. Nah niki. Itu lebih baik. Padha ngajar bocah cilik tajwid iki kudu waca izhar ikhfa, gak usah sing penting sampean macane bener lek enek nun mati kali itu brengengeng iki. Contohnya semuanya. Lho awake dhewe iki sering maca Quran ngerti. Lan ditakoki iki jenenge cara tajwid apa? Duh mboten ngerti. Nek lek mare guru kula iki ngeten iki sudah itu. Boleh itu lebih baik daripada belajar dhewe. Kapan macane Quran ukur belajar Pak lah ini. Seperti itu. Masa-masa ini ilmu tajwid ning ora gelem latihan. Lah wayah maca Quran terus lek maca namung dijemak terus ini apa maca Quran dibatin aliran kebatinan jenenge malah jenenge maca cara bahasa itu bahasa apapun juga bahasa Jawa, bahasa Arab, bahasa Indonesia, bahasanya ketika ada keluar suara lain lagi maca jenenge Bismillahirrahmanirrahim itu jenenge maca enak tulisannya maca oh ngono kuwi unine ngono kuwi jenenge maca nek enak tulisan terus ngapa kowe maca unine piye
Terus pokok tak waca. Lah apa mbok unekne piye? Sebenarnya diwaca ora usah muni-muni lah iki. Ternyata enggak bisa. Nah, seperti itu. Banyak niat sholat itu di hati niatnya. Lah umpama ditokne piye? Ya ora usah ditok, sebenarnya niat ning jero ati. Lah ya umpama niatmu lho unen-unen iki piye cara atimu muni. Ora usah dionekne ya, pokoke niat. Pokoke niat. Ternyata apa? Ya ndak ada. Jadi ketika sholat Allahu Akbar, artinya Allahu Akbar saja. Usolli fardhu dhuhri arba'a raka'atin mustaqbil qiblati, yang seharusnya lafaz itu ditalafutkan hatinya, dionekne atine, dibatin iku rene. Dalam sholat zuhur piye? Ya pokoke niat sholat zuhur. Lah iya piye carane niat? Wis pokoke niat sholat zuhur. Gusti Allah mau ngerti, kan biyen Gusti Allah ngerti iki kan biyen. Tapi kan ada aturannya, ada syariat. Makanya di sini ada syariat. Syariat itu lakon lho. Enek lakone. Tak batin, lah mau nene piye ngene, mau tak zahire tak lain sholli fardhu dhuhri arba'a raka'atin mustaqbil qiblati adaan lillahi taala. Kuwi artine ngene lho, niat ingsun salat luhur 4 rakaat madhep kiblat krana Gusti Allah taala. Kuwi niatku ngono kuwi. Ning mergo niat ngene ning ati, nalika Allahu Akbar atiku sing muni ngono kuwi. Lambeku ngene Allahu Akbar, tapi atiku muni usolli fardhu dhuhri arba'a raka'atin. Niki namanya niat. Niki Mbah biyen bijaksana para wali ngoten niku, dalil-dalil kaasati kiblat tapi dilakoni. Termasuk ayat-ayat Quran ini. Nah niki lek ndongakne wong mati sedekah barang ora tau didalili ning nah tetap dibumikan, dibiasakan. Bahkan sekarang ini orang-orang yang enggak tahu asal usulnya itu menganggap itu adalah budaya, padahal ajaran Islam yang sudah dibudayakan. Bincep wis ngasih gak kena dipetani iki teh wong Jawa kok agama to. Nah di sini seperti itu. Ya niki lah, makanya niki Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Lah niki termasuk niki hitungan Nabi Ibrahim seperti ini. Ini juga sebaiknya kula jenengan sedaya sahabat Gusti Allah ndungone niki muga-muga anake gampang dituturi, anake dadi sregep nglakoni salat. Niki lho dengan ini. Kadang-kadang wong niku kagungan putra dikandani angel. Dinasihati angel bocah saniki. Ya iki ditungakne mawon Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Terus ditungakne niku bar salat. Insyaallah anak-anake ora satu perintahe kon lakoni salat dititipne ning TPA ning Madin ya alhamdulillah sareng padha lakoni salat. Dadi hitungane wong tuwa. Selajengipun surat Al-Hasyr walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Walladzina lan wong akeh jauh kang teka sapa alladzina mibati saking generasi sadurunge yaquluna hale padha ngucap donga Rabbana duh pangeran kita ighfir kula atur ngapura lan dateng kita wali ikhwanina lan sedulur kita alladzina sabaquna kang wis dingini kita bil imani kelawan iman. Ya Allah ampunilah kami dan saudara-saudara kami yang terlebih dahulu sudah beriman kepadamu. Wala taj'al fi qulubina wala taj'al namun dadosaken panjenengan fi qulubina yang dalam hati kita hilang ing iri lilladina maring wong-wong amanu kang padha iman sapa ladina. Rabbana duh pangeran kita innaka satemene panjenengan iku raufun dat kang alus rahimun kang welas asih. Penyantun rauf itu napa welas asih. Rahimun mesami. Nah niki lagi terjemahnya teng mriku dan orang-orang yang datang sesudah mereka. Niki teng Muhajirin dan Ansor. Jadi baca sabiqunal awalun generasi berikutnya. Mereka berdoa ya Rabb kami beri ampun ya Rabbi.
beri ampunlah kami dan saudara kami yang telah beriman lebih dahulu, as-sabiqunal awwalun. Dan janganlah engkau membiarkan kedengkian dalam hati kami terhadap orang-orang yang beriman. Ya Rabb, kami sungguhnya engkau maha penyantun lagi maha penyayang. Sinilah. Ini intinya isinya berdoa ojo sampai napa niku istilahnya dengki, iri sesama muslim, sesama orang yang beriman. Apa enak ya wonten mawon wong iblis iki pintere kaya jala-jala karo bodho menungso. Aku lek guru ngono ya iso ngilmu wiritan ayo duwe lah niku. Kancane wiritan aku juga kalah. Lah ini kan iri kan itu. Seperti itu. Kalau sudah iri yang sifatnya nanti pada kedengkian itu hati-hati. Itu yang muncul ada rasa hasud. Hasud itu ya apa hasud itu? Ya iri dengki. Niku sing elek-elek niku kan. Niki isi donga niku. Lagi-lagi ini adalah merupakan dasar bahwa Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Mereka yang sudah meninggal didoakan. Alladzina sabaquna bil iman. Kaum Muhajirin, kaum Ansor mendirikan para pendahulunya, yakni orang-orang as-sabiqunal awwalun, para sahabat yang pertama generasi awal yang sudah masuk Islam. Nah niki bahkan jangan sampai iri kepada mereka. Nah niki atine niki ndonga dengan penuh keikhlasan. Ini nyampai ini dasar untuk kita mendoakan pada sesama ini loh. Kok jareke ndongakno wong mati, ndongakno wong ora dasare mana ya? Ayatnya kan pun jelas. Jelas sekali niku. Dan tahlilan ndongakno ora ana. Tahlilan ora dasare ora nek. Kanjeng Nabi enggak pernah tahlilan. Lah opo Kanjeng Nabi tahlilan? Kanjeng Nabi itu sudah hatinya menyatu dengan sama. Awak di tahlilan menapa waduh hati sambat ngoten lho. Lah ra bengok-bengok ora krungu. Lah mboten istiqosah, mboten bengok-bengok, mboten njaluk tulung, ora krungu. Gusti Allah niku saking adohe awake dhewe iki kali Gusti Allah. Mulane niki bengok-bengok gandolan dateng para ulama, para kiai tawasul dengan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, munggahipun para sahabat dateng Kanjeng Nabi lah niki lho. Undang-undangane teng mriku niku. Dadi muga-muga kanthi tawasul dan sebagainya itu nyambung nih rasa dateng para masyayikh supados sampai ngusul ngecop. Cara gampangane copot niku ono berlaku celek awake dhewe atuh ora gawe kabel gawe apa. Kabel ya para ulama, para wali niku niki. Lah dasare ndi? Dasare ya iki Rabbana ighfir lana wa li ikhwanil ladzina sabaquna bil iman. Wonten malih niki saking ayat niki walladzina amanu wa taba'ahum dzurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dzurriyyatuhum wa ma alatnahum min amalihim min syai' kullu mri'in bima kasabat rahim. Walladzina lan wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina wa taba'atuhum lan menut ing alladzina amanu sapa dzurriyyatuhum anak putune alladzina amanu. Ini dan orang-orang yang beriman dan anak cucu mereka yang mengikuti mereka dalam keimanan. Contohnya yang umpama awake dhewe niki wong tuane ya iman, mbah-mbah ya Islam kabeh lah niki. Niki. Wa atqadiratu bi imanin lawan iman alhaqnahum metuake ingsun bihim lawan alladzina amanu dzurriyyatahum ing keluargane alladzina amanu wa ma'alatnahum lan orang-orang ingsun ing alladzina amanu min amalihim saking amale alladzina amanu min syai'in saking suci-suci kullu mri'in utasab-sabun wong bima kelawan barang kasabah kang wis dilakoni sapa wong iku rohinun di napa digadekne digadekne iku ditanggungne diikatkan. Jadi
Kullu mri'in bima kasabat rahinun itu terjemahan itu tiap-tiap manusia terikat dengan apa yang dikerjakan. Lah sing dilakoni apik dadine ya apik. Lah sing dikerapati apik ya ora apik. Lah sing dilakoni elek ya dadine elek. Mriku niku. Jadi ini bukti bahwasanya ayat ini dan orang-orang yang beriman dan anak cucu mereka itu dalam keimanan. Waladina amanu wa taba'atuhum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum. Jadi kami pertemukan anak cucu mereka dengan mereka sok ning swarga. Wa ma alatnahum min amalihim, dan kami tiada mengurangi sedikit pun dari pahala mereka. Jadi nemokne tiketnya ning kono sok tidak bisa. Tiketnya ini kelas VVIP terus diganti dengan mergo ning keluargamu kae iki kono kelas apa ngono. Nah iki didukne ning kelas utama dadine kono dungan ndak bisa. Kenapa? Kullu mri'in bima kasaba rahinun, karena seseorang sudah terikat dengan apa yang di tiketnya ke surga itu masing-masing ya sesuai dengan amalnya kan gitu. Adapun ada orang lain nanti sakne gawe wis tak dongakne kirim Fatihah sedekah gitu. Nah itu beda lagi kan. Ada support kan namanya. Menaikkan gridnya tadi. Itu bukti bahwa semuanya akan nyampe di sana. Ngoten lho. Ini kembali lagi pada pokok permasalahan. Ayat-ayat ini menunjukkan bahwa semuanya itu bisa sampai pada si mayit. Katen para jamaah tadi ayat iki kathah sangat. Hanya beberapa yang dinukil di sini, sekaligus di sini ada muatan-muatan daripada ayat itu yang perlu juga kita contoh, kita lakukan. Jadi selain itu merupakan dasar, memang selain sebagai dasar untuk membuktikan sebagai menambah keyakinan bahwa dungane pada si mayit teko hadiah nggak sedekah kepada mayit itu nyampe. Bahkan wong sewu wonten seorang wali yang mukasyafah daerah Malang yang sekarang Mbah Ahmad Allahumma itu ngendikan wong mati kuwi ning alam kubure oleh kiriman pahalane sedekah sing dikekne karo ahli kubur, tegese ahli waris sing urip kuwi rupane kaya apa sing disedekahne. Kok ning donya sedekah mbleh sapi. Iku ya teko wis bangsane gule sapi. Disuguhne. Sedekah apa ya situ. Jadi beliau itu ya karena wali mukasyafah. Jadi pengen roh kados pundi, laplek. Oh, sedekah apa yo ne? Apa maca pirang-pirang disedekah. Ini di alam kubur sana seperti itu. Makanya orang-orang tertentu saja diceritakan datang kula lan panjenengan ini sebagai napa kita sebagai dalil burhani oleh seorang wali yang sudah melakukan seperti itu bahwa bener tenan pahala sing dikirim rono rupa sedekah apa wujude ning kono teko kono ya gila niku. Itu menunjukkan menjadikan kita semuanya agar lebih yakin terhadap apa yang sudah kita lakukan. Katanya pun ini ayat-ayat kata sangat ini sebagian bawah. Ini para jamaah akan kita terangkan dalam ini. Insyaallah minggu dalu ini al-adillah minal hadis minggu depan. Insyaallah minggu depan sih dereng poso ya. Ini pun meh ternyata. Upaya pegangan kudune ya megangan iki. Lah nggih. Yuki mangke saged lagi niku. Lan monggo mangke saking tambah saking menawi masih ada juga kegiatan kita lanjutkan kegiatan ini pada bulan Ramadan dengan pengajian bagaimana apa online apa monggo lah nanti dari takmir. Ya jelas kita semua masing-masing kebanyakan di rumah punya wadhifah, punya tanggung jawab masing-masing. Nah seperti itu. Kalau bulan Ramadan kita semua akan turun ya ke medan area ibadah ini masing-masing punya kegiatan.
Kalau mau mengumpul-umpul seperti malam Selasa kira-kira ya rada abot. Seperti itu. Tapi kalau memang itu dikehendaki kesepakati monggo. Ihya Ramadan. Ramadan ngajine bener apa Pak? Jam 10 tuh ke jam 12 siap mawon monggo niku lho. Mboten napa-napa ngaji sing rada nyes ngoten. Ngaji nyes apa ya? Ya campur es teh ngoten lho jadi ngaji nyes. Lah monggo kalau memang dikehendaki seperti itu. Kenapa? Ketika kita sudah punya niatan, insya Allah Allah akan membukakan jalan pada saat. Wes suara tiap malam monggo, mulai jam setengah 10, jam 10 bareng terus monggo ngaji itu kok jam sholat siap mawon bareng-bareng lah. Insya Allah jadinya Ramadan mulai bengi itu kaya awan dadi. Pun toh, ora enak rasa bengi ngantuk lah Ramadan itu. Bocah cilik-cilik teko tetek jam 2 kuwi masa sing tuwa bareng anak ngeloso kan isin malah. Dan nggih kula kinten mekaten para rawuh monggo kita akhiri. Engko alhamdulillah kanthi niki nun sewu napa ya tradisi to Pak adat wis piwulang saking mbah-mbah biyen niku lek majelis ngoten niki diakhiri ditutup kanthi doa surat wal asri. Ya niku monggo kita abadikan surat wal asri mangke ditutup kanthi doa kafaratul majelis. Alhamdulillahirabbil alamin wal asri innal insana lafi khusrin illa alladziina aamanu wa 'amilus sholihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.